Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Simba Arati ase rituko ria rero nigo agakoumerana n'abana boda boda korwa chiconstituency ao ao gati yabo ne constituency ya Kitutu Church naboigo bono n'abana boda boda korwa ase ensemo eria yabo base koumerana ase egetii kia Gusii Stadium ime y'ekaunti ya Kisii. Arati nigo ateba na koria eira ng'ache kobwatana amo n'abana boda boda eri koeneki buna omorembe nkoiranigwa ore ase eserekari y'ekaunti ya Kisii naboigo abana boda boda ngotwara bare obosibore ase obokoreri bwabo. Chingaki echi Arati nigo abariere eira y'ogochia kobagachera ebibanda ane bono ase bakoegeka Na koigama chipigipigi chiabo engaki y'omogaso naboigo chingaki chi'embura. Arati gokwana korwa ase egetii kia Gusii Stadium nigo chingaki echi boigo amorekera obokoreri korwa ase ensemo ya serikali gochia ase abana bodaboda. Chingaki echi nigo ate emebasekano y'abana bodaboda eyabire kegokorekana nigo abanyagetari barorokane koumbia abana bodaboda ase amatuko ase bono aruge kure egetindi gochia ase abanyagetari bonsi koeneki buna omwana bodaboda onde bwensi orekigwe ase nyagetari akobwatikana omobasekano Baane ki buna obeire omonto omotang'ani konyara korigererigwa buna enchera emo y'okonyara gokonya obogima bwaye? Ekiagera nigo ateba buna nyagetari ya Kichi, ya Kisi, Teaching and Referral Hospital, KTRH, nigo erabe ase ebasakano eria ya bwango gose emergency accident, nabo barabe akominyokia okorendwa kwa chinyagetari chionsi ime y'ecounty ya Kisii, korende ki buna nkorwara obokoreri obuya gochia ase abana bodaboda. Shades, Mambo ya sheds yako katika procurement. Shida tumekuwa nayo ni yule mtu ambaye alikuwa anatutengenezea kitu inaitwa BQs. We have only one QS. Yeye anatengeneza BQ za hospitali, uh, za mijengo zote, lakini ametengeneza I hope hawa jamaa walisimamisha budget nzima, budget is not operating, lakini hopefully wakifungua itaendelea na kazi ya kwenda mbele. KTRH Daktari, umesikia yule bwana ulikuwa hapa anasema kwamba watu wa pikipiki wakija huwa wanawake wameweka mguu hapo, mguu wao ya ya careless careless what drivers they were riding carelessly, lakini wakati mwingine nyinyi ride safely eh, but an accident ni accident. Tafadhali akuwe mwana bodaboda ameumia ama mtu yoyote, let them be treated urgently. Hospitali zetu level fours zote we are trying with the forward budget kuona kama tunaweka pesa ya kutosha. Madaktari wengi tumeamua wataandikwa na watashughulikia watu immediately at level fours. Watu ambao wanakuja KTRH ni wale ambao imeshindikana, ndio wanakuja hapa level.